Me zo Géraldine Harry, me zo trezourez abaoe dek bloaz. Labour a ran evit ti-embann Kedvimbeo hag evit ma plijadur. Petra e rez aze? Tres a ran leurioù, tres a ran skeudennoù evit ba, al leurioù hag mont a ran e-barzh ar skolioù evit displegañ ma vicher hag evit sevel leurioù evit ar vugale. Plijus eo ober se? Ah ya, plijus-tre eo. Ur souezhadenn eo evit ar vugale evit dizoloiñ penaos e vez savet ul levr hag cheñchañ-tre eo. Ijinañ a ran istorioù evit al levr, skrivañ a ran istorioù ivez hag sevel a ran ar skeudennoù evit ober levrioù hag setu. Labour a ran e brezhoneg ivez evit skolioù Diwan, Divyezh hag ar bloaz-mañ graet 'moa al levr-mañ gant ar skol Jacquard e brezhoneg penn-da-benn hag ijinet hag skrivet, treset gant ar vugale, setu. Bez' ez eus c'hwec'h istor e-barzh hag brav-kenañ eo, me zo, me zo laouen-tre. Trugarez ha kenavo. Trugarez.